Амӑшӗн капиталне 2 ҫуллӑха тӑсма йышӑннӑ. Кун пирки паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май каларӗ. Вӑл ҫӗршывӑн кӑҫалхи ҫитӗнӗвӗсемпе ҫитменлӗхӗсене палӑртрӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсене асӑнчӗ. Владимир Путинӑн 12-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Кремльти Георги залӗнче пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта правительство членӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество деятельсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Трансляцие телевизорпа тата радиопа ирттернӗ май ӑна пӗтӗм халӑх итлеме пултарчӗ. Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв мӗнле аталаннипе паллаштарчӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Паянхи лӑпкӑ мар вӑхӑтра терроризма хирӗҫ кӗрешесси тӗп тӗллев пулнине палӑртрӗ. Террористсене тӗп тӑвас тесен мӗнпур ҫӗршывӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле терӗ вӑл. Ҫав терроризма халь ҫӗнтереймесессӗн, кайран вӑл кая юлсассӑн, вӑл хакӗ те ун чухне пирӗн миллион-миллион ӑна ҫӗнтерессӗн кайран миллион-миллион пирӗн вилӗсем пулаҫҫӗ. Укҫа-тенкине шутласассӑн та ӑна шутсӑр вӑл укҫа питӗ нумай кайран пир ҫухататпӑр эпир. Вот тата может маларах та тытӑнмаллаччӗ, но лучше халӗ. Кая юлман-ха, кайран кая юлма пултаратпӑр. Вӑл безопасность тетпӗр. Пирӗн государствӑн вӑл безопасность. Ҫитес ҫул халӑх Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӗ, ҫавӑнпа та суйлава тӗрӗс те уҫӑ ирттермелле. Хӑй ҫырӑвӗнче президент импорта хамӑр таварпа улӑштарасси пирки каларӗ. 2020-мӗш ҫул тӗлне ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне пӗтӗмпех хамӑрӑннипе усӑ курмалла терӗ вӑл. Юлашки ҫулсенче халӑх йышӗ ӳснӗ, пурнӑҫ тӑршшӗ 5 ҫул вӑрӑмланнӑ, 71 ҫулпа танлашать. Ҫуралакансенчен ҫурри ҫемьесенче иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш ача шутланать. Амӑш капиталне тата тепӗр 2 ҫула тӑсма шутланине каларӗ президент. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫӗклӗҫ, шкулсем уҫӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 50 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса, медицинӑна, агропромышленноҫа, машиностроение тата ытти тытӑма малашне те пӗрле аталантарассине каларӗ Владимир Путин.